パンチでも顔でもらい続けていると中盤以降効いてきちゃいますもんね。そうですね。あっ、ダウンだ、オッパーだ、ちょっと一瞬の隙を突かれました。これは相当きあーミナッパーからヒゲルフォローしたんでしょうか。いいですね、いいですね。全くこれ見えないパンチなんで、しばらく見えない。見えないですか、この角度は。もう待って、マクセベー TV。 isa ngayon ang Japan na tinitingala at ginagalang lalo na sa usaping palakasan. Totoo nga ba na wala na ang ating mga boksingero sa kalingkingan ng kausayan ng Japan kapag suntukan na ang usapan? Tuluyan na nga ba tayong sasakupin ng mga Hapon dahil sa mga sinapit ng ating magigiting na pangbato? Hindi nakaligtas ang Southpaw fighter na si Pretty Boy Jerwin Ancajas sa kamao ng Hapon na si Takuma Inoue via 9th round knockout. Ganon din ang sinapit ni Jonas One Punch Soro Sultan nang matikman nito ang solidong liver punch ng Hapon na si Rico Masuda sa umpisa ng unang round. Dahil sa kalungkutan na nadarama ngayon ng buong sambayan ng Pilipino, ay meron isang Pinoy na bukod tanging gumising sa umihimlay at nagdurugo nating mga puso. Dahil matapos ay muling umarangkada ang pambato ng Beruela Agusan del Sur na si Jason Bison, dinayo nito ang Japan at nakipagpalitan ng mukha sa Hapon. Isang manunugis na mga kapwa nating kababayang boksingero itong Hapon na si Ryuya Yamanaka. Kaya isa itong malaking bagay na muling maipaghiganti ni Jason Bison ang kanyang mga kapwa boksidor. Hawak ng Hapon ang kartada na 19 wins with 3 losses and 6 knockouts. Samantalang hawak ng Pinoy ang kartada na 10 wins, 1 loss and 4 knockouts. Kaya naman, upang bigyan katotohanan ng ating kwento, ay muli nating panoorin kung paano pinapikit ng bagitong Pinoy ang mga manonood na Hapon sa kanyang bawat pagbitaw na suntok. Masong na nakade, Yamanaka Ryuya na kyo doon na apiru na dekil na siya. WBO Asia Pacific no Light Fly 級の防衛戦、初防衛になります。Yamanaka Ryuya、赤いグローブです。長谷川さん、ジェイソン・バイソンが悪意戦とは全く違う感じで出てきてますね。今日はちょっと好戦的ですよね。出てきてますね。長谷川さん、山中リーダーの方は基本的にこう距離をうまく取って戦うタイプですよね。そうですね、まあ、距離を取ってフットワークを使って、はい、この足でフェイントをかけながら戦う選手ですね。非常にフェイントがうまい選手ではあります。大きく振ってきました、ジェイソン・バイソン。Maganda ang momentum ng Pinoy sa unang round. Malikot ito at talagang ayaw magpatama sa kalaban. うまく戦えてますね。はい、ああ、ここでいい左のジャブを出していきました。相手のジャブはもらわない位置です。ああ、これは右、ちょっと中に入ってきたジェイソン・バイソン。まあ、ジェイソン・バイソンも大きく振ってきます。パンチやっぱありますね。ありますね。だからそこはやっぱ注意して戦いたいです、ね。はい。立ち上がりからちょっとエンジンはかけ気味に来ています。挑戦者のジェイソン・バイソン。でもその侵入は許さない山中の距離感です。左のジャブダブルですけど、形でジェイソン・バイソン入ってきました。ちょっとタイミングを変えてきます。まあ、1ラウンド目なんで、アッパーが来たりです。お互い慎重ですけど、まあ、緊張感のあるいいラウンドですよね、お互い。はい、これも、1ラウンド終わりました。もともとは長谷川穂積さんに憧れて、もう中学生ぐらいですね、14歳ですか、新成人の門を叩いた。覚えてますよ。覚えてますね。あのジム来た時はまだ本当に子供。ですね、で大阪の遠いところから神戸まで通ってましたね。はい、ね、ジャブのタイミングですね。いいですね。紐回で入るから。そこから積み上げてきた山中伸介さん、もう新成人で積み上げてきたものがあるわけですね。そうですね。ここも足を使って左のジャブをつきます。このジャブが当たり出したら完全に山中選手のペースになるんです。うん、ジェイソンとしてはこのジャブをできるだけ外すかブロッキングして。はい、顔ではもらいたくないですよね。やっぱりこう細かいパンチでも顔でもらい続けていると中盤以降効いてきちゃいますもんね。そうですね。あっ、もうダウンだ、オッパーだ、ちょっと一瞬の隙を突かれました。これはちょっと効いていると。Halos magulat at mapasigaw ang commentator sa mabilis na pangyayari pagsapit ng ikalawang round. Nice,
やっぱりこう細かいパンチでも顔でもらい続けていると中盤以降効いてきちゃいますもんね。そうですね。あっ、もうダウンだ、オッパーだ。ちょっと一瞬の隙を突かれました。これはちょっと効いているぞ。Masyadong napaaga ang laban at di na pinahirapan pa ng ating Pinoy ang hapon. Isang solidong uppercut sa panga upang maalog ang utak ng kalaban at hindi na magawang makalaban pa. Ito na nga ba ang senyales na nagpahinga lamang ang ating bansa sa mga papuri at parangal na ating natatangga? Asahan pa nating marami pang mga bagitong Pinoy na katulad nito ang lalabas upang bigyang parangal ang ating bansa. Kung nabiting kayo mga bossing sa laban ng ating Pinoy na si Jason Bison, ay meron akong part 2 na ilalabas na kung saan matinding bakbakan ang nangyari matapos itong mapalaban sa Dubai. Kung isa ka sa mga nagkagusto sa ating tampok ngayon, ay malaya kang kalembangin ng kampana upang makasama kita sa panonood ng mga laban ng ating mga Pinoy boxer.